Udaipur o bike lahar patimungo kwlai khoroksa thwikha tei khoroksa sak dukhu mankha. Salbrumno Udaipur amchaio lahar patimung patiwi tongo, phiyaba traffic tangbidini samung tangnai adongrok pailaiya holai wngjak fine tan naithani. Sangrong salo Udaipur Brahmapuri amchaio khoroksa Boisnob tei khoroksa Boisnobi bai thutai laikha bike tei scooty khlaiwi. Yagulo amchaini lukurok thutai laima nugwi hor bwtharnai tangbidini birnirok koktwma rohorkhe khoroknwi sak dukhu manaino Gomoti Hangkor sak hamnogo tang thangkha, phiyaba aro Sonda Das ni mungsa sak deraya pheno Supriyo Boisnob mungwi umor bisi 72 ni chakra thwikha hwnwi sawi rikha. Tabuk Gomoti Hangkor sak hamnokni morgono tonijak mang kwthwi. Postmortem khlaimani yagulono nukhungni borokni yago mang kwthwi yapharwi rohorjaknai. Patimung thaio thangwi soikha naimwthangrokbo. আমার কাছে একটা ফোন আইয়ে, ব্রহ্মাবাড়ি ট্রাফিক পয়েন্টের কাছে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তারপর আমরা যাই দেখি যে দুজন লোক পড়ে রয়েছে, আমরা তারারে উঠাই আনছি, একজন পুরুষ, একজন মহিলা, বয়স্ক দুজন। কিভাবে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে কিছু জানা গেছে? তা ওখানে যে লোকাল পাবলিক আছে, তারা কইছে যে স্কুটি নাকি বাড়ি দিছে। তারা কি পথচারী ছিল? হ্যাঁ, পথচারী। তাদের অবস্থা কেমন এখন? একজন মহিলা তাইলে তো পায়ে একটু ব্যথা লাগছে, আর পুরুষ জানি তাইলে অজ্ঞান অবস্থা আছে এখন। ফায়ার সার্ভিসের লোকেরা একটা পেশেন্ট নিয়ে এসেছিল, সুপ্রিয় বৈষ্ণব, 72 ইয়ার্স। তো আমরা ওনাকে মৃত পেয়েছি। যখন আনা হয়েছিল, পেশেন্ট অলরেডি মৃত ছিল। আমরা ইসিজি করে কনফার্মও করে নিয়েছি। এখন পুলিশ ইনফরমেশন দেওয়া হয়েছে, পুলিশ এসে এটা ডিসাইড করবে যে পোস্টমর্টেম লাগবে কিনা। তখন যদি পোস্টমর্টেম হয়, তখন মৃত্যুর কারণ জানা যাবে। যতটুকু আমরা জেনেছি, ফায়ার সার্ভিসের ওরা ওনাকে ব্রহ্মাবাড়ির পাশে থেকে এনেছিল এবং ওইখানে নাকি একটা বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। জি ম্যাম, ওনার সাথে কি ওনার স্ত্রীকেও আনা হয়েছিল? হ্যাঁ, হ্যাঁ, ওনার সাথে ওনার স্ত্রীও উনি এসেছেন। কি অল্প বিস্তর আহত হয়েছে? আর স্ত্রী কোনো রকম আহত হয়েছেন বলে আমরা জানি না বা দেখলাম। কি হয়েছিল? আমার তো মাথা কিচ্ছু নাই আমার। আপনার কি হয়? আমার স্বামী। কি নাম ওনার? আমার কিচ্ছু আমার মনে রাখতে না, আপনার স্বামীর নাম কি? পারতাম না। আমার মনে নাই, আমার মনে কিচ্ছু নাই। Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai khai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khai chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo, hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa swk problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujugo, je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tini no phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosra, Tripura. Kokduk number 9873673875.